grob, tam tăi groznu grașeși. O, znaia, znaia, ti plačeš, majko, za tujče ti si černa rubinja, za tujče tvoje svešen glas, majko, e glas bez pomoš, glas v pustinja. Poči tam blizu kraj grad Sofija, strči, az vidjak černu besivu, i tvoje ti si Bulgariju, i si na nego sa strašna sila. Garda na graši groznu zubeštu, pseta i vlci vijat пулята, старци се молят Богу горещу, жените плачат, пищат децата. Зимата бее своята зла песен, видимове гонят тръни в пулята, и студ, и мраз, и плач без надежда, на бяла